Jadi sareng sami punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Eh, suksma puput. Waduh, ramé nih. Niki titiang polih sebuah kebanggaan yang luar biasa. Polih ngayah ring jagat seni, jagat ring Gianyar, napi malih kasinarengin antuk penabuh titiang saking jagat Ubud, tepuk tangan dong, sareng sami. Tapi titiang terus terang dumun sedereng corona keliling Bali titiang ngayah, wénten karya puja wali lan patirtan Ida Betara, napi malih Ida Betara napak pertiwi, dan wénten kadi keningan kadi iriki ring Pura Dalem Gitgit. Pokoknya Gitgit itu luar biasa. Tepuk tangan untuk Gitgit. Ah, tapi rasanya kurang semangat mémé-mémé anu daja dangin sing tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Ah, ini kenapa? Ah, kenapa gua ada semangat, San? Ini masih lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon berangat. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Iya, iya, nampun ya tepuk tangan kéné benar cara penonton 30.000 lah asal. Anggap titiang ngigel lihat center niki. Inggih titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Lo dauhné muslim tengah ni. Ratu Paduka Betara sané malinggih riki ring Pura Dalem, sira ja ten kayun swastiastu malih bos budal mana nénten nepukin rurung. Jumunin, jumunin, dicepok jumunin. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing nepukin rurung. Ah, titiang puniki polih ngayah niki sangkaning punapi, sangkaning sanggar saking jagat Ubud. Titiang ditelepon oleh bapak titiang, Bapak Rojo, "Lek, lek, lek, tanggal 25 ngayah nah di Dalem Gitgit," gitu. "Jam kuda, Pak, mulai?" "Yang ngidang nak selid-selid bermulai, paling sing awak itu pesu jam 9," gitu. Selidan titiang mriki, ternyata jam 2 mara pesu tu. Langsung titiang mriki, dija ya tongos Gitgité, titiang berpikir bingung, lalu geden langsung titiang lewat bank, bingung ngalih Gitgit, bawa geden bedangin, titiang ketemu dengan ibu-ibu. Ibu-ibu nika pakai kebaya, apa banten titiang berpikir ibuné pasti kal ke pura gitu. Di tengawan ngisiang banten di kebot ngenyang nak kirik takonin tiang, "Bu, Bu, Bu, dija Pura Dalem Gitgité, Bu?" Gitu, sautina titiang, "Rika, Pak, rika, Pak." Buang san ibu ni. Yang orang tiang buang muel ibu bapak sing ngerti nih, coba Pak mikir di tengawan tiang ngisiang banten di kebot ngenyang nak kirik. Yang di tengawan tiang agon nujuang banten tiang ulung. Yang di kebot agon tiang nujuang panak tiang ulung, daripada banten jak panak tiang ulung terpaksa, Pak. Rika, Pak, rika, Pak. Marok itu kan sautin titiang, "Aduh, Bu, aduh, Bu, aduh, Bu." Langsung titiang mriki seret, mau nyampe di depan. Wénten penyanggra kadi bapak-bapak titiang yang berbaju merah, jero pecalang, ida dané titiang riki sareng sami. Dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Gitgit. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk Gitgit. Langsung titiang pelanya ring jero pecalang, Pak Jero ring dija titiang rias, langsung wénten nggih ring Bantilan. Kondén beneh tiang negak ampun rauh adik-adik titiang saking sekut truna truni, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring Gitgit ketan pogén nyangket rasané. Tunas tiang jaja besik nyangklat di kolongan itu. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklat kéngkén carané. Tunasang tiang kopi, tenyak macelep. Tunasang tiang téh, ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua, ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja bin lelima, luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja iriki jelék sajan, kecut-kecut pengah-pengah nyerucut, makejang ke tengah gitu. Tapi ya pas titiang riki, malih wau sampun Ida Betara masolah, wénten upakara ring ajeng, kadi ring Bhagawan Gita maosang, sraddheyam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya dua yang utama. Mangkin terus terang iraga ring Bali, gumi bonyangsan wayah. Akéh semeton iraga di Bali ba kedewan-dewan to. Niki dugas niki sampun yén ten iwang wau 6 hari yang lalu, titiang ngayah ring jagat Tabanan, irika Ida Betara masolah calonarang, mapan sué ten wénten calonarang. Wénten semeton dué ring Tabanan meneng ring Badung, mapan pirenga wénten calonarang mulih ya ke Tabanan. Wau kadi niki ampun, pamargi usan onyéng nika pesu ya, ngaba ke tengah kalangané, ngaba koper, seret, pas sampai di belakang panggung, takonin tiang, "Pak, Pak, napi ngoda koper, Pak?" Saudina titiang, "Rangda wadain koper." Ambat campah lemu dikit. Wau kita pas di samping titiang jero bendésa, jati nutur di tempat berias, ngoto ya. Jero bendésa, sedereng Ida Betara Rangda malih bos medal, titiang dumun dados Rangda, titiang sampun siap ngayah dados Rangda. Usan kéto jeg saget nyemak mik matur ki penonton sareng sami. Inggih, ida dané titiang sareng sami sané wénten iriki, sira ja malih bos sané wikan-wikan, sané sakti-sakti, malih bos titiang jagi ngayah dados Rangda, sira ja sané ingin macentok, titiang siap macentok. Mamargi calonarangé kadi patut. Pesu taskara maguna sedereng ngrancab Ida Betara Rangda, niki ampun Rangda né madah koper dumun rancaba, seret, kocok, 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 lung kadutané. Ambat saktin lemu tu. Wénten jemak kandik ten malih nyangkali, wah, kapuah, kapuah, kapuah. Lung kandik itu. Ambat kebal lemu tu. Mapan pas irika di samping pura dalem irika wénten gudang kayu, ben kejengahan penonton iki. Pas tukang sensoré nyemak ya, tumbén jani wénten Rangda masensoran, tidur Rangda sensor, bangun Rangda, nying, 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 les rantén sensor itu. Ambat saktin lemu tu. Mapan ya suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ya malih sebuah sensasi. Melaib Rangda ke jalan raya. Wah, cara munyin Scooby-Doo munyin Rangda. Kéngkén kadén unduk wénten truk uli Jembrana, seret, kapuah, tabrak Rangda, nyangklak di spion. Niki ba titiang berpikir, Rangda tabrak truk ada di rumah sakit Rangda. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh jero bendésa irika, "Pak Golék, Pak Golék, Rangda dué sampun megip di rumah sakit," gitu. Sangkal titiang nunas ring jero bendésa, napi malih iraga krama Bali, iraga di Bali wénten pura, pur ingaraning bénténg A itu adalah agama, agama Hindu ini yang di Bali adalah ditunjang oleh sebuah budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan, jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Bangsa kita nambah anggé permainan, mangkin akéweh. Kéwanten titiang taler ring ibu, bapak titiang, adik-adik sareng sami, taler semeton, penabuh titiang saking Lungsiakan. Sanggar, ada salah ten panak titiang yang bareng jangan dium. Tapi titiang perkenalkan diri dumun, akéh ten uning ring titiang, adan titiang wantah Golék. Wénten artiné niki. Golék, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki di ajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Kéwanten ibu bapak titiang sareng sami pasti bingung, praginané uli dija asliné gitu. Aslin titiang nénten jedoh, titiang saking jagat Bangli nggih. Sira uning bapak titiang, ibu titiang bénjangan lintang ring Bangli. Nah, saget wénten waktu singgah di jumah titiang nggih, mangda pada-pada akrab lah sira uning bénjangan titiang mriki gitu. Yang ngrereh umah titiang di Bangli aluh nggih. Ring Bangli lod kantor bupati wénten Pertamina. Balér Pertamina nika wénten rumah bertingkat tiga. Nggih, pang ten kéweh ngaran. Tingkat ané paling duur madaging pintu kuati. Maprada temboknya paras bata maukir Bali, nggih. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimana. Ané sing betén, madaging garase mobil, mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampun irika macelep. Di samping nika wénten gang cenik, ketemu umah madingding bedég, nika umah tiang. Ngaji apa sing lah nih. Ini pecah ngalang lemah, liaké ngalang lewat. Ija dobok mules kabelang gelem nah gitu. Ini mau pijet di jeroan dunia duit. Ija nih. Wah, kaokin aja, kaokin. Wah, wah, kaokin aja gitu. Ijo ya. Woi. Penabuh, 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 sanggar dulu. Jumun, jumun nih. Jumun nih, jumun. Jumun. Ngipik, ipik, ipijar, ijar, gentar, pater, sinaner, maputer, kena ingar-ingar, kablinger. Ijak, jak, gure, jak, kangocak, kocak, segara kocak, kepecak, ikatak, kedatak, keteplak. Bang, cara wayang wong. Hiburan deh sih, mesti betén, ngaé sih. Tuh penganggoné, Ratu, penganggon. Iya. Semua kamera udah siap-siap, silakan. Kalau mau buat dokumentasi, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Ya, kalau udah jadi, besok dicetak ya, pakai baliho, dipasang di kebun binatang. Bung Kai, ini adik yang cowok di depan kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ci, ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang buat sini. Cara Bernard Bell. Ah, waktu ayah, kiri payan di ngomong, naké ngomong, lek atiné kejengat, kejenget. Ada mik luwung, nganggo miké bungut sih. Pekan. Oh, pekan. Ya ngomong tuh cek-cek sekenan, naké sekenan. Pekan, pekan. Aduh. Mau, aduh, mabadik. Mabadik. Aduh, mabadik. Gini, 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 gini. Oh, kemu. Adi madan cini, bang cini. Coba, coba hidup apa sing, coba malu. Ai. Kan itu. Oh, muni ramé. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Adi nggih. Ai nggih Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Ai nggih Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Nggih. Ada nggih nggih. Ai nggih Ida dané. Ai nggih Ida dané. Sareng sami. Nggih. Ngerti ci, jak ngomong munyin cai tuh, udah kita mesti ngerti. Nggih. Ai nggih. Ai nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Aduh, sakit nah saya ngajak ci. Ai nggih Ida dané sareng sami punapi gatra. Ai nggih. Ida dané. Sareng sami punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Suksma puput. Woi. Adi puput. Punapi gatra suksma. Lanjutkan. Boleh, boleh. Lanjutkan, oke. Oke, lanjutkan. Hai kamu Kebo Mercuek. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuek? Aku bukan kebo macuek. Aku adalah Damarulan. Damarulan? Betul. Hai kamu Damarulan, di mana kamu ajak Nyi Cemplon, Damarulan? Tanyakan pada Patih Legender. Ada. Eh, bungut ya. Lagi ngantem ya. Warnanya, warnanya. Wah, belum. Tidak kira-kira. Nah, cenah warnanya. Kira-kira lahirnya karena kikir. Betul, lahirnya dan anu sing ada open. Emang kan muda. Kan. Iya, pasti kan seming-seming biasanya gitu. Sing lekad muda, sing ngopen, ngopen. Sing ngopen. Men. Unono di punapi gitu. Oh, sing ngenah, sing ngenah ya, berarti kan peteng. Semangat. Nah, inggih, suksma para semeton ida dané titiang sareng sami, suksma. Ampun 1,5 tahun ten ngigel, limang 2 tahun. Yén sing ada karya di Pura Dalem git-git, mangkin wénten Calonarang dan kayak saput kan di Menyalatik Bréngbéng gini. Tidak nanti. Ganti nanti. Suksma banget puniki napi ja wénten karya riki ring Angkling, Gitgit, Nyung, napi malih puniki semeton dué Lungsiakan Ubud sareng sami. Ayo. Nggih, jaga hubungi tiang www.topok.com.sugih.ngaligaé. Nggih. Di ngalihé. Di ngalihé gratis. Di mulihé. Nah, biasa aja bayar tiang pragina polos. Oh, yén ada. Yén ada tunas. Yén sing ada. Tagihan ibuné. Nagih adanya tuh. Mana aku beli yang kopi mana? Jadi kan ini di Gitgit, nah ya. Wah, Gitgit. Oh, kuda, kuda. Nih. Di Angkling Pura Dalem Angkling Gajanan. Oh. Git. Oh, kuda hono le. Ah, dini lek ati. Hanya di lakinya nana jak pemainnya marutunya tuh. Gong Aji Angkling dulu main drama dan drama. Udah. Oh. Lek atine. Tuh, kayak sisa-sisa drama nih. Di lek ati. Lek. Digigit lek atine. Benar. Yén lénan kin digigit anggap dibangun lemah, gitu, kalau biasa 1,5, 1 juta itu per orang. Per orang. Per orang. Lénan kin ini. Ah. Di luar 1,5. 1,5. 1 juta. Oh. Per orang. Benar. Yén dini. Ah, lek ati bedik, Mas. Oh, kuda. 2 juta per orang. Nah. Gedenan tuh. Anak ngopi lunas, yang gede, yang penting, yang penting lunas, anu icip. Sing dadi, oh, wah, iraga pragina Bali dadi seniman, dadi pragina sing dadi ngurusang pipis. Begitu. Iraga di Bali nang ngiringang Sang Hyang Taksu. Sing dadi ngurang pipis, banten tunas. Banten. Banten. Waduh, Ji, banten. Banten. Bu enten. Banten. Bu inget. Bu inget. Inget ngaé banten, inget magama Hindu, inget Widi. Inget ngaé hiburan ngalih bondrés. Apa banten tuh? Banten tuh pejati daksina. Oh, pejati daksina. Pejati dalu bungkul beberek. Nyoh bungkul bengu, isi bahasa gembel maong. Terus bolong duang kepeng sama barak. Adi onyo jelek-jelek. 3 bulan matanding tuh. Pragat mun tuh. Sing di dor itu isi amplop, isi sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Sesari. Sesari. Yén sing maan sesari. Tawang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Yén icéné samas. Satak tunas. Atenga. Atenga. Yén icéné 500. 1 juta tunas. Memenekang tuh. Nah, naik turun celana bisa naik turun tensi, naik turun cang, turun baru tensi cang. Yén sing maan sesantun. Tawang ci bisa sesayut. Nah, tuh, apa tuh? Sedikit maan uyut bebungut gini. Tuh. Mau pamit jadi gigit gini, mah. Iki ngaji. Nah, raga dadi pragina Bali, nak, sing pada cara nak di internasional, nasional, di Bali. Artiné raga pragina Bali sambil lunas ica, pang guminé pang landuh. Banyak ilang luh kolor nona. Luh kolor nona. Ini mara pandemi kan, secara internasional ekonomi masyarakat di pariwisata Bali terpuruk ulian pandemi. Pandemi. Ini mara pandemi buka kini konen teko mendemi. Ngerti sih sebenarnya cak yang ngomong. Pandemi, mendemi, panak dah Bang Ji. Apa? Lu luh kolor nona dan itu. Sing ilang nih, corona nih, pandemi nih, akhirnya jadilah endemi, normal bumi gitu. Yang banyak normal lo. Nah, sija sareng sami ring Ida Betara Dalem, sana hidup iragane Betara Dalem ning among. Oh. Kalau lu kan hidup mati manusia nih, pewongan Betara Dalem, ya. Ya, di itu tunas ica jadi bekarya jadi jadi. Oh, kali hiburan, semeton akeh saliu. Rauh nonton. Bas tumben. Masih tumben, 2 tahun. Mandang sakit ini cak terus ada nang alih. Panglais. Panglais. Ya. Jadi jadi rapi, jadi hiburan cak panglais. Cak lais. Cak tadi alih tiang pangalih lah. Ya. Payu nang beli kopi beli mani. Tapi kan kene, Bukan ngepon. Begini begumi yang san wayah, yang san maju, yang cara pidan kan patuh dia nak perkembangan zaman dan kan patuh cara nak orang, nama seseorang pun mengikuti sebuah zaman. Nah, zaman jani kesehatan perlu dijaga. Perlu dijaga. Ada sakat, Pas sakit liu, Sak. Sakit liu. Mahal, lebih mahal menjaga kesehatan. Imun tubuh harus dijaga. Hindari makan-makan yang kering. Makan makanan yang kering dihindari. Yang kering-kering jangan dimakan supaya sehat. Contohnya? Jangkrik, telpon, tuh makan itu. Jangkrik, telpon. Kering, kering, kering kan jangkrik. Yang mengandung? Mengandung minyak jangan dimakan. Ini mana ya? Contoh nih? Rim, kompor tuh dimakan. Rim, kompor. Mengandung minyak. Mengandung minyak. Yang mengandung dingin-dingin jangan dimakan. Aduh, boy, apa dah? Kulkas, AC itu tuh makan dingin-dingin. Tapi kan kéné, mara cara Bapak pecalang, Oh, woi. Kan agak gendut. Oh. Kalau pingin ragané punya postur tubuh yang kurus, kéngkén carané? Kan tips sebuah kesehatan, pang anaké mau gendut jadi kurus. Ibu-ibu, bapak-bapak yang gemuk mau jadi kurus, yang kasih tip malam ini. Mambuh tiap hari. Jero pecalang mambuh tiap hari, nggih. Oh, nah. Kalau mambuh tiap hari itu samponya sampo apa dipakai? Sing perlu nganggon sampo, sing perlu nganggon air. Bas ngaé-ngaé, ci mambuh apa sing nganggo sampo, sing nganggo dia? Mambuh. Mambuh. Lan ngomong. En? Mambuh, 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 buh, buhin. Boleh ngeduang piring, telung piring makan. Tapi yang lebih singkat. Yang lebih singkat dan cepat minum Sunlight. Hah? Adi Sunlight? Coba tulisan Sunlight di sampulnya, Bu, isinya. Iya kan? Menghilangkan lemak-lemak yang membandel itu. Ampun, guna Pak Malik, betul. Yén to minum langsung ke UGD, kadang minum, Bu. Sing lemak nih kan bandel. Coba cara marur tuh, Mas. Makanya penyakit yang san ngeliurang cara jani. Kolor nona anggon, Bu. Iraga akan berdampingan selalu dengan virus, tapi tetap jaga imun tubuh. Oh, saja. Oke, makan makanan yang mengandung gizi. Bergizi. Bergizi. Pang sehat. Pang sing ulung, yén sing gizi ulung makanannya, kita harus gizi terus. Artinya penyakit liu. Penyakit liu. Ada gagal ginjal. Penyakit gagal ginjal. Gagal ginjal. Gagal jantung. Mati. Gagal hati, kaper. Leper. Oh, leper. Ada stroke. Stroke. Dadong cai sing gagal ginjal, gagal jantung, mati di telun. Mati? Oh. Gagal kayak gitu? Gagal nyebrang dadong. Mati bisa gagal nyebrang? Mah dadong belum kangin. Oh. Jalan raya ngajak kelor. Begitu? Kan mau belanja, dah warung. Ya sing oleh apa, baru tengah-tengah, tabrak aja truk. Kan gagal nyebrang, tabrak truk mati udah. Gagal nyebrang. Oh, nyebrang, Bu. Ya, banyak mesti gagal ya. Tapi itu bicara raos mara, perkembangan sebuah zaman mengikuti juga nama orang akan berubah. Nah. Oh. Yén cang tahun 60 aluh mémé bapa ngaé adan. Lahir ci tahun 60. Mémé bapa aluh ngaé adan, bungut cai popolan awak enep topok adan. Aluh. Aluh. Man belin ci né tekeh? I Lenju adan. I Lenju. I Lenju tekeh. Man ané céwék tuh? Adan cai paling cindek I Blengkeng adan. Aluh. Itu tahun 60 ngaé adan mémé bapa Bupati Mekan Karangasem. Nyén? Meletus Gunung Agung lekad. Nyén adan. I Geredak adan. Aluh. Ya, dah. Tapi pisagan ci né jani ané asané yén sing pelih amen ané baju merah né nyén adan itu? Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani adan. Adi misi Mangsiani. Mangsi selem ni nak luh, nak luh selem Mangsiani adan. Orén ganti adané. Orén cang ben mani ganti adan panaké mé pang lebih keren. En. Luh Badang Wati aku. Badang. Wati ada kena ni, ada kena ni. Badang Wati, Bu. Sing, sing aja, sing aja. Udah ada tersinggung itu. Tapi kan kéné kadang-kadang cara jadi kebanggaan orang tua. Benar. Apa yang bisa dibeli orang tuanya, anaknya pasti seperti itu. Ngidang beli mobil Xenia. Ngidang beli mobil Xenia. Lekad panakné Luh. Ini nadanya. Ni Luh Putu Xeniawati ada. Xenia. Nah. Lekad nomor dua. Ijang Innova beli. Apa lekad? Muani. Ini nadanya. I Madé Nova Rianto ada. Innova. Innova. Lekad nomor telu. Truk beli. Nah. Truk beli. Bentuk nyén adané. I Nyoman Diesel Astawa adan. Diesel. Men lekad nomor empat. Tabrakan truk. Tabrakan. Sopirné Feroza beli. Tawang cang mobil yang tinggi-tinggi, bannya tinggi itu. Ah. Yang lucu-lucu gitu kan? Sing misi ban tinggi. Men? Feroza. Feroza. Karena tabrakan. Oh. Ferot satu. Sopirné Feroza, bosné baru Jazz beli. Lebih mahal tuh, 250 juta. Sing yo mahal. Men? Kok Jazz? Jazz. Karena tabrakan ke Jazz, bae. Zaman karena jani. Zaman jani gitu, apa idang. Man yén pidan tuh pisagan ci né kenapa? Ané dajan umah cang karena pekerjaan. Pekerjaan. Ané muani megaé di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Tuh Gianyar Badung gitu, di Bangli cai di FB ni uyut. Yang di Ubud, Gianyar Badung, PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum. Yang di Bangli ngajanang lakon sing gitu. PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Adi angin kos. Coba puter kerané jam 12 siang, munyin bojog pesu. Kénkén? Sing iya. Bojog misi. Anginan to. Makanya ada itu PDAM, perusahaan daerah angin mekos. Tugas to, isinya ada. PDAM, alat-alat PDAM ada. Alat-alat PDAM. Oh. Yang pertama, Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Air. Air. Yang kedua, I Madé Kranianto. Keran. Ané ketiga, I Nyoman Kilometer. PDAM. PDAM. Ané keempat nyén? Nah, karena sing gaén mayah, mayah belin bojog kan. Nyén adané? I Ketut Segel ada. PDAM. Pergi jalan musuh gitu sing ngidang mayah. Men lo tu macin itu? PLN. PLN. Perusahaan listrik negara. Listrik. Alat-alat listrik majang adan panak. Yang ya, karena yo pidan dadi pembantu itu. Jadi? Tukang sapu jadi dadi direktur. Manganten inget masa lalu ini panaknya makejang adané. PDAM, PLN. Adan panggilan. Oh, yang pertama. I Wayan Kabel. Oh, listrik, nyak, nyak, nyak. Ané kedua? I Madé Saklar. Listrik. Listrik. Ané ketiga? I Nyoman Setrum. Ané keempat nyén ada? Lekad nomor 4 ya kebakaran rumahnya. Kebakaran? Bener. Men nyén adané? I Ketut Konslet ada. Konslet. Yang konslet kebakaran rumah. Dan sing keren, keren pisagan cai. Lahir tahun 2015. Ini ada nih. Makelo ya kawin 15 tahun mara ngelah anak cerik. Wih. Lahir pas purnama. Tawang ci adané? Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Tokan cantik tuh. Wih, pas lantang ya adan Sang Suratmo kéweh nyatet ben bidan tuh. Kebanggaan orang tua. Bener, bu kayak nama beripi Haji Cenano, mone cenik Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari bisa lali Sang Suratmo kén adan. Cek singkat ya. Singkat. Terus cek topok. Oh. Menjadi Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari kéngkénan nyingkat sih. Tuin. Maksud tuin? Tuin, Putu Intan bener kok. Oh. Tapi yang jumah cangé ngoken tuin. Oh. Backing cangé no. Ituin ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Putu Intan tuh. Intan tuh. Yén ketang ci jani singkat ci. Oh. Men méméné nyén adan? Singkat mémé. Nyén? Mék Tuin. Singkat. Mék Tuin. Singkat tuh. Benar. Yén bapak nih? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Oh. Yén dadong nih? Dong Tuin. Singkat. Ah. Pekak nih? Kak. Pekak nih, pekak nih, pekak nih, pekak nih. Pekak nih. Pekak nih singkat nih. Terus mesrot bungut cai. Cai pekak nih dia singkatnya sih ngai-ngai kan. Yén tuh singkat. Itu singkat jorok dah dia. Pekak. Wah. Sing singkat. Singkatnya pekak Putuin. Ilah, bener. Itu singkat. Bah. Pok, pok, pok. Ngai-ngai kan bungut cai yang meleset, bani benek di FB cai protes. Pas jorok sih. Pergi nih mang ke dalam puri jorok-jorok punya nih kita. Sing ci, ci aslinya sebenarnya lah uli ija? Uli Bangli. Bangli ija tuh. Bangli kota. Bangli Kaja. Bangli Kaja. Hah? Bangli Kaja. Kaja, Kaja. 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 Aduh, nyaman nih ngarang ngerti nyaman kita mandi nih nak kaja. Sing maksudnya di ada munyi. Di kita mandi kaja jak A yang di Bangli kota, uli kelod, uli guliang, maka masuk keteluan O. Yang ke di Bangli. Uli Bangli O. Oh. Banting sapura ini o. Singo macan o. Tapi nak Bangli kuat-kuat. Oh. Ya, jadi kuat-kuat sombong ci. Ya, yang cing nyukut apa nyukut sini? Paling paku. Sayur, sayur hijau. Sayur. Wah, di Bangli jetmatic Honda, Honda tanpa gigi jetmatic manggul. Nah, nyai ci sing ada gitu, sing ada gitu. Dadong cai mau takon. Bobok, apa kayak jukut Mio? Hah? Jukut Mio. Jetmatic Mio. Mau jukut Mio nih. Mio gitu. Jadi Gianyar kan jukut Mio, ya di Bangli jukut Mio. Berarti Mio jukut. Amat oh bungut sama Mio deh. Itu Mio gitu. Oh. Zaman Kaja orang ci apa tuh? Nah, di Kaja A. Makejang A. A, makejang. Coba. Meja. Meja. A. A. Kemeja. Kemeja. A. A. Baju. Baja. A. A. Sepatu. Sepata. A. Pipi. Pipa. A. Ini ada sekong gaung, sekong gang. Tapi jangan metakon ke ci. Iya. Di Songan musim kéngkén jadi. Oh, jani cuma kaja di Bintang Danu. Ah, di Songan. Di Songan. Aduh, musim hujan, Mbak. Adi musim hujan maksud cang keadaannya di Songan. Keadaan cuma kaja aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa tuh? Apa 99? Sia-sia. Sio-sio. Masih ada sio-sio kan sia-sia. Sing, maksud hasil pertanian di Songan. Oh, jumah kaja. Di Songan. Kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada, tipat di kaga kara juang, apa di ali mana dilakukan kuranang lebar timpal. Wah. Itu kalau di Songan, beda jauh dengan di Jawa. Di Jawa, oh, akhirnya. Arjuna. Arjuna, Jawa. Oh, oh. Bimasena. Bimasena, Jawa. Oh, oh, oh. Werkudara. Werkudara. Oh. Oh. Gatut Kaca. Gatut Kaca. Oh. Jawa. Menyanyi. Menyonyo. Hei, menyanyi. Adi menyonyo. Menyanyi. Ci ngaé-ngaé ké ci. Nyak ada di, oh, ci menyanyi orang ci. Gatut Kaca, Gatut Kaca, ci menyanyi kan menyonyo. Ngaé-ngaé. Bapak, jani, Bang, dan ci ulang cang. Jebos man waktu nih. Jebos nih, nak pang imang medal. Oh, gitu. Tunggu siap-siap, Ida Betara sampun anu. Waduh, perintah. Oh. Masih lek adi rumah samplok, pinjam kan pas jebosan. Kan bebaragat, bebangun, Pak, Pak Dojo. Wah, nih, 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 nih. Oh, inggih, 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 terus, terus, terus. Radisa, Radisa, Radisa. Ya, wah. Ini sesuunan cai nih. Oh, adi tabak, Ci. Sesuunan di tegal-tegal, sesuunan di jalan-jalan ini, Pak. Oke, ampun. Nggih, ampun, inggih. Nggih. Tahun niki dumun bénjang malih nggih. Adi bénjang malih jani, Nun. Oh, lagi. Aduh, ni dini. Di gigit. Satu ni kita melengah. Elak, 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 elak. Cang payah situ. Ini tengah sing tawang cang payah. Men, ada sih takonan, Ci. Sing, apa judul ini? Nah, sisi waduh nawang. Oh, baru nengok ke dini, ci nawang judul apa sih? Di satuané katanya. Oh, di satuané. Oh, dia ngirim dia nih. Gusti Patih ke bukit ni si mari. Oh, Gusti Patih. Oh, Gusti Patih. Nah, pasal bunak Gusti Patih pasti tu iring ai, raga sing mungkin iring ai. Apa jadi kamu? Nek cang petakon aja. Eh, sakit gedé, Ci. Sekat, sekat. Nah, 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 jangan. Nyén, Bok, nyén, Bok, Bok. Bo. Bisa buung di pesu tunggu lenguntut. Kawan tanya. Nyét. Baru cang takon ke panitia. Nyén. Gusti Patih, anu, apa nih, penyakit urirang itu. Kebo, kebo. Ah, Gusti Patih. Kebo. Wirang. Di Lembah Tulis. Di Lembah Tulis. Mara cang matakon, mara ke dini tu. Pang sing ulian cang. Nah. Dadi kasép pamargin tangkil ring anggan dané Gusti Patih. Jadi nangkil? Nangkil. Oh, gitu. Harus misi berjalan. Jalan, balik jalan. Oh, nah raga di pondok jadi ke Karang Patihan, masa ini pada sedama sing ada kali.